Txog muaj qhov tseem no mam li tso rau lawv xwb, ntawm no tsis muaj zog los? Zog nyob me heev. Noj peb caug nyob rau teb chaws Feej Suab na. Feej Suab Nas Qas lawv tuaj koom noj ua ke nyob rau ntau ntau lub zos thiab sawv daws tuaj ua ke los yog cov ib qho thiab. Cov niam txiv kwv tij sawv daws kuj tuaj txhoov ua ke cov tub ntxhais xaiv vauv thiab lawv tuaj xaiv nyab nyob rau ntawm no lub tsav tsiab no. Cov ntawm pob los kuj muaj, cov pob sib xaiv nkauj xaiv nraug los muaj na. Cov tuaj nrhiav nyiaj nrhiav txiaj ua mus rau seem twg los muaj na. Sawv daws kuj tuaj nrhiav nyiaj nrhiav txiaj nrhiav kev lom zem thiab nrhiav nkauj nrhiav nraug, txij xaiv ntaws na nyob rau lub sij hawm no. Tus tuaj khwv nyiaj khwv txiaj mus xeem plig los muaj tag nrho na. Ntawm no yog tub hluas sawv daws tuaj ua si ib xyoos puag ncig rov qab los txog, kuv muaj ib zaug xwb, tus nyiam dab tsi los kuj muaj tag nrho na. Cov haus npias, dab tsi los muaj tag Cov niag tib neeg xais sawv daws kuj tuaj yam lom zem xyoob npo thiab, tuaj noj tuaj haus muaj txhua tsav txhua yam na, tuaj nkaug vas thom no los kuj muaj tib si thiab. Nyob rau ib lub xyoo, xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj lawm sawv daws tsis pom tus twg los ntsej muag luag tib si xwb. Tus laus tus hluas tus loj tus yau sawv daws tsuas npaj los rau lub tsiab peb caug, tus nyiam cov pob los kuj tuaj saib sawv daws tus pob los tseem npo na. Coj sawv daws mus saib rau cov kwv tij Hmoob Dub nyob rau tim teb no noj peb caug nyob rau sab tim teb no. Txawm mob theej tau zoo li cas los sawv daws ho lam tuaj los saib ua lub caij lub nyoog thiab. Saum ntawm no ces yog cov uas nyiam saib cov khaub ncaws pob. Nyob rau ntau ntau lub zos kuj tuaj koom ua ke nyob rau ntawm no yam lom zem xyoob npo xwb. Nws tsis muaj xab tham thij na, es sawv daws tuaj nyob zoo li no xwb, nws tsis muaj ib qho chaw yuav nres thiab, kom sawv daws nyob tau li cas nws ho lom zem zog ntxiv. Cov tsheb ces tso zoo li no na. Lawv lub tshav no yog sawv daws cov twb ncaws pob es los ncaws pob nyob rau hauv no. Ho nyob rau txoj kev sab tim no, pem kawg nkaus pem los rau ntawm no na. Cov yuav tuaj khwv nyiaj khwv txiaj tuaj ua teb ua ke muaj txhua tsav txhua yam nyob rau ntawm no los mus rau ntawm txoj kev loj no rau sab tod. Txoj kev no yog tuaj rau sab Nas Kham tuaj na. Es tuaj tawm rau ntawm no mam li los nco ntawm no. Sawv daws kuj tuaj koom yam lom zem kuv npo nyob rau lub tshav pob ntawm no thiab. Feem ntau sawv daws kuj tuaj ntsia rau cov tub ncaws pob los tsim ua ib txoj kev lom zem rau sawv daws tau saib. Saib seb pab twg yog yuav yog pab yeej na, muaj ob lub zos ncaws ua ke thiab. Peb tuaj txog tom qab zog lawm, lawv twb ncaws ua ntej los lawm ntev ntev thiab, tsis paub hais tias lawv ncaws los mus li cas lawm na. tuaj yog ncauj ke tuaj sab tom Keej Suab thiab Kiab Loos tuaj. Heev koj nrhiav niam yau, tsis tau. Niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws kuj tuaj yam los saim xov npo na, tuaj sab tom Kiab Loos thiab Kos Hais tom no thiab. Nyias yaum nyias tus hlub los yog nyias tus hluas nkauj hluas nraug sawv daws tuaj ua si yam los saim xov npo lub ntsej lub muag luag ntxhib ntxhi txais tos lub xyoo tshiab thiab tus laus tus hluas los sawv daws kuj tuaj tau yam los saim xov npo na. Sawv daws kuj nyob tau yam luag ntxhib ntxhi thiab lub ntsej lub muag luag ntxhi xwb. Tam no yog muaj ib lub tshav kom nws dav thiab yam kom nws zoo nkauj es sawv daws tuaj nyob ua ke tseem yuav lom zem tshaj qhov no na. Twb yog los rau ob lub xyoo no nws muaj kab mob los thiaj li ua rau sawv daws tuaj tsawg tsawg lawm. Zoo li txhia niaj txhia xyoo yav tas los sawv daws muaj kab mob mas sawv daws yeej tuaj yam lom zem kawg twb tsis tau pov tseg nres tsheb li na. Tus ho muaj cuab muaj yig lawm los coj poj niam me nyuam tuaj ntoj ncig rau ib lub tsiab thiab. Xa xyoo laus xa tos xyoo tshiab, peb kwv tij Hmoob nyob rau yav toj siab ces tsuas muaj lub sij hawm so tsawg tsawg los ua ke lom zem sawv daws tau pom ntsej pom muag na. Thiaj li tau tuaj sib ntsib thiab tuaj sib pom nyob rau ntawm no. Tsuas yog cia siab ntsoov ib lub xyoo los tas lub xyoo tshiab tuaj xwb, kuv tsis noj kuv haus tsis tau noj tag xyoo, kuv tsis tau xaus na. Koj txias txias tau.